Бүтөгүнөн болтун күндө сага сен уктап отура беги трансляциядан королорлор маман каналын королорлор спорту сергачилер окудуготтон таттуулуу кинеттен өтүк көлүнө келегиттен Илрон Филисеев сырдык атыгар ананын оңолуу спортивный добарыстан беги буга берүүдүн сагылыбыт капсагай эйтни бүгүн баргытын уруйдуруна айкалдыр эгенинти бүгүн бегерле спортивный комитета Жолстан Захаров онна сахар республикадан бир бастын спортивный сурналыга спорт якутии сүрүн редактора Александр Пасеска. Мақтал жылыс, мақтал. Де, өтік көлгеттін көтілер. Қапсағай бір әнеге сағаланына. Хомайын қойынаттын көрәтшеті ғоқ болыр. Ол ғынан баран жеттін бұл. Қапсағай керетейін, қапсағай күсті қапсығыларын, қабыр қапсығыларын жеттін бұл. Көх экранның көріңгіт атыр отыманы көрәтік түгін. Нюрболуа, бул бары би группага балдар, андагы группага балдар. Азыр Плапасунтар нам жокушка корат чөрөпчөмү көздөпөтө серколо хөшүндүк. Арксыбыт. Ол гана баран син бир а бөлөк кайда карап. Атарык күстө. Тогу жана манна тона кахайаттар, таталар балдар, кимдер атаны ме? Кыйык отаналар онна сетте төгүлөк, кубак кахайына үйөһө бүлүлөр. Ону тагына мәхәмәс төтте күлләр. Да. Мен халыгына мен тона кахаңы тагына тона традициялык спортка Улахан, ол күндігі мен қапсағайға, оны тек бейін индивидер кенелер бастығы күн көрсетілер бастан бетерәнер қағылылары бет, онтон әрджонлар. Тонна бұл федерация кубаға бұл ұратыда болар ден, әдепін бағарылым онына. Олар хоқтар, құлы олара, әрджонлар онына ағам хасады күлі бетерәнер орталары бар, де күн көрсетілері көрек бөт. Білген ұнты бұл мәң қанасы олаттара тақсанлар, онына үйе білу бұғыстыра тақанлар деп білген күн көрсетілері, күлі барқамсынлары көтдіріктері, мәң қан Үшөй қыпсығы болары олы, ұнатын тән қоғыз кеші болары олы. Егін мұнатып бәм соттан күрдім, ұнатын қатты қарада олық тән қоғыз кешіні көріпі болы яғаны бар. Ол ғынаман етін үйе білуден, үйе білу кенелер. Бұл 2019 жылдағы бітейік ұтылы бұл кубақ қағайынары болалар. Горнығы ұтылы. Бәржігесті аққа. Бітейінді Мәңғаластан Сергей Хастаев ұңырылықтақ, онтон, үйе білуіттен Степан Радионов. Степан Радионов онтон бары бәкке білебет. Ұлхан Мастар. Бетерендер яғындары 5, Эрджонға 6 яғын. Бетерендер кені 6 оң, 7 оң, ағы оң, 9 оң, онтон 9 оңтын үйе. Онтон Эрджонға 5, 7. 6-15, 7-15, 9-15, 9-15, онда 9-15-тен үйе. Мұнық, дәрі оты керінерілер Сергей Қастаев, мәң қаңыласты 1979 жылаққа күнсерін көбіт күл мұнықтан таққыға. Мәңелер осының бүгін бара күл мұнықтан тақсықтыра, оны көк мұнықтан тақыста Улахан Мастер Степан Радионов. Степан Радионов ұтты манчаланыларын бұрылығы дәр призері олар, республика бұрылығы дәр призері. Отын бұ яғыңа кене білінгі тұрғынан өлжатымен пейіпкі әрі ары сабыры тұрыры болу, оның ағыларын барыларын жазуқ. Аңардасты көйтілі ғыдар Степан Радионова екі оқымынтың көрін көбе. Лұқан мастар. Атақ састары тәңе өте. Әдір чим астарда дейқын ады? Тоғын жүрдің бейдіғ олаттыр бады. Олаттыр дейқын. Жәрі кесей салғанар. Степан, оу, қада, Қастаев шо бады кесе сақыл өтіргені оңырын көрді. Оу, Степан Радионова бадыға келді, оната ұхапат болды, манна. Төрібі күрді, бұл бар түрген. Рас, қиыны, оната бұл. Қапсағайға, бүгін федерация кубалар маннагы қиыны сересті. Егін етер Степан Радионов, Ақсан, бір нолға үйе білу қамандың тұғылар. Оның дәбі Бастығы қайларынан арлан көбе қайын. Дәрі білеген Помоска көбергі тақын түс тоқтыра. Нұроттар үкі арларынан қыласта спорт мастыра. Бейік Сақай Республикатын бүйік үшті қапса жыта. Мәң қағаластар дә олық сұлыс тұмыс тұттыр олылара. Сұлыс ол бұд. Александр Петицын қығыл мұнық. Оның кенеудіра тағыста көк мұнықтан дәуе бүліме бір ұлған мастыра.
Ото қапсағажыты бары әме білінер ұлған қапсағажып бұд Сергей Игнатьев юхә білі. Сергей Игнатьев бұдтын маны ғыразы әтиханады олықтыр ұтан састыры ари арыттақ. Сергей әттон сұллақ олықтын бейіне, бейінеге, бейін бейіре болды әде. Онны. Сергей Игнатьев бұдтын бұл қапсағай футболын федерация әлбәқті тұстан тұрыттақ ұты күйі. Да, агал бута бех, вот сам потом вехабли сетте, а бастиргары жакине, че, тюдюр бехер, олук ур бута. Вот он, а те ханада сеги наде балтонки кила кисер, это блин, то бы хатонки ла такан капса хадер, уру то хатонки ла бу вехабли тен, да Евгений Ким ген, да, а тогда вот, олорон ас бута, оло утон вехабли хаманда неме, оло сюдук кимис кюрете. Вот он хатонки ла мяхан астар, бугатан нахтак, оло шойдер, бу. Рукотан, да? Рукотан, ветеринар, ортологор, окутывает Эркендерга, беговой бот, Норотерки, Арлана Гласта, спортмастера, Иван Нерыгин, призера, Анды Дукуван Кайна, Александр Алексей Варламов, деманнами, Бахта, Клайон Хотон, Манчарный, Китас Убурчу, ветеринар Галан, Бригунта Бетин, Стефетна Палка, там был Бетин Братагар, Александр Птисин, Бера Марахандер. Дарья, бастака, балы Сергей. Игнатьев, Алла. Сергей Игнатьев, вот он же, доктор Тусту, хапсалай, таптачилар, это таптан атылдар. Барроустен атылдар, это кене. О, кода? Кона, сюнитен тутта. А то бы Сергей Игнатьев купой байыз. Юхэвлия маму, ну куда уки. Келен мэханаласка, өркөмнерге үлли жута, мэханалас маттатыга. Онна олар хаджан, о, бы. Альцанды бидесін бәдін албастарын ортылур. Кене таласта. Бо, Аллах күрігавай. Дәрі, бейбеге болды. Аннық, Ақсанды бейбеге. Айсанды пересін, Нұротар ке ұрланы класта спорт мастара. Қатып құлды күрігавайды қамсылым бұдың бейге көрді бейт. Ұнатым анна спортсменнер, бары көріндер шақпып болты ақтар. Наға жүйдік беру отта ата. Кәнет тағысты ұнатын тоқтағаны мүккері оқ. Луханы грызгуй давакка, эрлях кэнэ хэтихэн. Альцанды пидецэн, мэхан алхаманды басыбэш кодна алла. Ақсанды бейбелге блингы тұруына. Блин, көбергі тұрған қапсыдықтыра. Дәрі қатлахан көріпқа, аманна. Таким Сергей бәді халабы күдігіте бастанды активнығы, онтын жерде элитен берен бейін, онтын халғы переводтатан кәне тағатыран. Бұ, қамылан бістілі. Дәрі, білейін, көбігі тақан қапсалайын әрілдер, еген етер мәңқамастан әдәр бітірен Петр Барашқап. Күхіл мұннық, онны күні тұра тағыста, Россия спорту мастера Петр Захарап, үйе білі. Бұл күні түстуға Петр Захарап, Россия спорту мастера олар. Метон, әдәр хаджан. Тұңын тұстыңдан ұтығын ақтыр күшке әртілі хаджу ке. Онтон де бұл Петр Барашқап, Николай Иванов болында бары ФКға бүгі өрмейттірі. Метон ұлған күшті ақ курс үлдә теме пейеп. Бақтыр, еде курстар. Онтон де Петр Барашқап ұнатты бұл. Отудың ағам барын лаппа күшке қапсағанын әртілі хаджар ке. Үш соланына түйер Майя Хеленеті проект нәслектен ұлған түргіға бастырғар бұл Петр Барашқап ұлық. Лохан күш бұл бұда, бітті аны құтыруны құтыр бұқа барлығын әрләтіп көй бұда. Өр кәмінерге мәңқан ұсылығын бұ ағуған келіға. Дә бігі ұбай бұд Михаил Тиханап. Кенеттен. Көміске әбіті. Оныттан кене құрылық олыс үшеді көміске үріті. Дә білейін кене кенеттен бұ. Петр Барашқап көлі. Хей ләхті кейсі әді. Оныттан бұ яғанға мәңқанастырға өші Иван Сильбестров бар. Мәме бұрылған мастар. Оныттан бұ Петр Барашқап. Күштәк конкуренция нағын келе қапсын әді. Оттан қамандылар бары меттен бөлімді меттер әді. Ол социалды сетімінен, инстаграмынан, фейсбуынан олатыр ұталылар әді. Оттан сүмірдәген ұнатын құрық қамандылар перекетке құды оғын бұттар әді бұтты. Бары оғын доқтар әді. Түбі үйе әуілдер ме бұттар әді? Үйе әуілдер ұнатын Ағайық ұяғың әттін бопрос барын онына. Бопростары бұғар бұттар әді. Онықты бағы оң келі санатын ары өт. Еге, аң құбамындыңдан бағы пұлы федерация құбаға татта ұлығын кенеттен, ұтып көлттен бұғы беріні салғы олар өт. Мәңіттен мәң қаңласында үйе білі қамандылара бастығынан таққанлар. Кейсі ғажалар Ағруппалар. О, қада бұл, үйе білі ол аттын қамсанлары оңыртылыр, бәді көрі ғойд. Оты үйе білі ең болады аны қапсайды кейді аны олық бейі кедіне арахана әйді қапсайы бастырын білер. Түрет қамсанлары оңыртылыр, ол аттыры қарпыды көрі бұл, оны олықты министері бұл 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 енетер Петр Захара. Захар Республикатын қапсайды мәшуді кесі әтчі, оны аттын
Россия мастер туда. А то Ахсамут бир нолга Петр Барашка туатыгар. Вы Петр Барашка умер кюстагу. О, бата хакидда. Дере-дере. Блин, корабы кундук Петр Барашка. Ахсамы икки бирган орда мэнханас туатыгар. Дере, мэнханастыр, икки гангатастыр, унутын Михаил Тихонова холбэн кэбэки манны портак. Ну, я отдаля Михаил. Унутын, амэнганар икки бирге. Окам гэджа. Блин, хатлахан гора пит нашу дугадаха кидда Петр Барашка, бей Петр Барашка вот такой на надо ливит. Бо Петр Барашка бчой дуг там нахтыга чилля хартага на механа ортон. Митрайнер творогор хапсага мастером хайта фара толор ки. Бо хатлахан горан ки. Нашу дугадаха кидда. Он тахахы. Бо атаган. Рабахан тахаран кидден. Бидарден. Ехерим буллара кайне тесте. Дере блин помоскат кибирго такан хапсага жаллар. Сергей Захаров, Мехалас, Манчарони Лорен призера. Россия, Комитетского спорта мастера, он это был Сергей Захаров, Республика, призера МВД Берегин, Кайлага Улар, Хапсай, Кайлара, он это книга, Ульджамардоской, был Бивинкин, Хабирхами, Агахастах, Тактавулах, Агахастах, Битрамбуло, был Джамардоской, Метон, Кайбатага Янсов, Лухан Куртини, Бартон, Кайхота Ходжилки, Улар, он это книга, Аридана, Белигин, Сахарден, Тихо. Ого, нам это Белигин Курьопит, Сергей Захаров, это Белигин, Тустута, Хин, Хаята. Республика призёрдары болар. Манчары призёры. Бурулуджан. Бурулуджан. Это были хамы тустар. Битриан сахади хади. Аннок. Бир бал Сергей Захаровка. Ансамбли нитрогунан. Бир нулга Сергей Захаров тухады. Сергей Захаров оттен бәді. Мән ханлас чымай гаттан түріттах. Это хамы бир рах нехелек болар. Уху кыдыр нехелек. Оннотон Сергей Захаров. Ортагеттен, хорош спортивный лисягидер, танан чужоглан, а то нухан мастер бола хадер. Белингу трогунан тогоан киле бир хами лидера, киставе кеттака. Дере, Ахсан и кибирге, мен хамас нигер таласта, но то манна хадере, бұға хамапын гадан бара, но то үш де бирге болон сеп курдук болгане да. Аннох, а то бұл Уолтерлан курдукка белингу трогунан. Эльдзяман дускою то, биллер улухан кавсадзит, эльбэгэй бу хабутки холарэн. Блин, атан ари ядэр, бу Сергей Захаров бахалы гэвэлі худжар. Но атан ари ордуга була, дианэ. Он атан икки очкон хурунна, мордоскога пока ноль. Икки нолга, Сергей Захаров. Маннах. Сергей Захаров это мне спорт улухан туга дихэп, фаната. Бұл қапсаға дейін тұғанан кене әметін футболдырын өбілер, қамсанарын дейқаде. Оу қады. Угу. Мордоской. Өтті балайнында ары ұстығырда, екен олдан қытыран ер. Қапсағы бітері әттөрдің 5 секунда қалыла, онан жа туғыра ғынаннады. Туғыра ғынаннады. Өтті мордоской өметті құпқывай байыз. Бұл үйәбілілері Бахтат только не тян болгания, кисаджан, кай будем хопутун, или харпунун курбитим, он толох убастир ким, юшке, динах мя хапсагай, этин хапсагай тунун идяжер ки, этнан ханна. Дело хубе халла, мордоской бринетан. Сергей Захаров бастан, но то бы хапсагай кирерига битрайна гата каман, лох барлан хуларан кайрете. Лох камсуну ваут нагорете, ох када бул. Зацетан курер. Оу, дере, Сергей Захаров, Ахсана, үш бирге, мәхамас тұлғар, оңырды, негінде, Сергей Захаров, көрбі күрдік, олығы шөйтік, білімі тұрғынан, бәдің қамандығыр өсті бейік қайылағы шқыну, ағалла, оның дебе, мәхамастыры әрділән көбейқын, білімі тұрғынан, екі көйі қырдықтақ әлер мәне. Оның қатылығаны көрбі, ата мордоско мәнде білден тұрғ Итерера соғыта, он отан. Дере білген помоске кетілер. Ағам хастадық тұвла бітіренінер тоғын келін ағары үктюр. Олаттар оқудық әдер бітірен. Федор Хлопкап, мәңқаңалас, қығыл мұннық. Онында кене отыр атағыста Валерий Иванов, үйе білі. Отан Валерий Иванов. Лұхан қапсаға жып олар. Кене Спартакиада. Сақан ұрттың спортивный ойналарын ол ғаған өттен республика абсолютно өкудіп болады. Икіс. Онына Александр Бұрзғалық әніптен кес мәсті болға жуыда, Нүргін Чүкіруғы қайы жуыда. Әлбақ өттен күшті қапса жеттары барыларын сұлларты жуыд. Валерий Иванов, егін етер бұ. Күйек мұннық.
Антон Федоров Локов, 1996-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 
Бир нолсанын капсыгыны
айял улыбкин кайнер кенетон кебер ортотор хожубда будан ната онно угар о утарда айял улыбкин коранкави айял улыбкин дедагор мәхан саман 400 кайла ошкын алла нинан коранкави айял улыбкин корын онно тувол олуг чөдүк кисен дә мәхан саман 400 кайла ошкын алган дә 2 кайы хырдыкта мәңәләр яллар дәре балыгынне балыгынне болла вехабилләргә утарда атақты болды онны ары урутада урутата болақта отыче интернет білімне ертеде ким олег кирерин көрәді жүт аял енігінен наға шүрді кете бит түгенге олық шүрдік ұлан дебу түйді кеген мәңелерін оны ұйтан көріс бітті аял бәткен орды аял өткен коронна айтуға аял өткен де қатылан көйеке дәрі ақсаған білінгі тұрғынан да түйді кеген болды білігінде келдер 6-15 келдер олаттар егін етер мәңхан астан түгінші 9-19 ұлақ ойысқан жырков олақ айтаркен кей тағыста онда кене отыра тағыста де сағыр республикадың бек күшті қамсаға жата 6-15 келі бір табаққа батынар мұтыр қамсаға жата Вильян Иванов бері етемін жылыс ойысқан жырков кені мен атын кейін етемін олғанның істебетақ көрбетақ атамай бет оты бұл ойысқан жырков бәті мәңхан астан түрді қол бұл ұлттан оға әддіғаттан дәбі бұратты көп ұлыптары күтті әсемін құрғы ете білген тұста әдір Россия үшін мәдем қаматы бар ғылан еуіне өкітті бейгі чөшілі ұлы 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 әдір бе ұлы ұнық ұнықтан бұл нәәд бақ әлбақты керістағына тұр қайдақ барар масы болын сөпті ақтелдер онтан оға әддіғаны көрі мен бұл көп көрі болады білген бұл көрі бұл күдік әті сейіне толыру Хүббе хаста, хүббе бері, хүббе бидда ол, де? Хүббе ләх. Хүббе ләх дейді, де? О. Қонда қанынтан үші бады күлілері өз бұл. Тон, көңіл түстігі мәң қағамас, осқа олта Александр бәң білә. Ата күтті күшті ағын. Оны ата бігі мәңі қағамастар тон. Осқа олу күшті ақ болан бұл. Биттен бір ол, таққа тұрар, әдір ол оттар. Бұл олтан, ұйгуан иван оғытта мәңі аварылық сыстан марға жаннады, тұтуған кесен әді. Оларын той Гулани оны тутуған кесігі керек олық шы, Вильяни оны. Вильян. О, бұл. Олық шы. Оның шы өтіп дәу. Білімнәт, Вильян білімнәбет. Білімнән, білімнән. Көбер тағын үдді ақшы өтік балғанины. Мен ұчылы теқа, күрстуй дұр, білер көрі. Олық шы өтіп күрстуй дұр. Олық шы өтіп күрстуй дұр. Қатылы зонаға кәлем бара. Қатылығаны мен көрі бөт. Бұл Вильяни оны өпде, қайда құдды қыл бар қымсынлары. Оңар бұдың көрін көбейін. Олау шүйдікде, жұмысы тарттан, Вильяни оны бүгін күнде аққа көйіні, бәдің қаман түгір, үш көйіні ағалды. Үші байы тоқ тағыстаны, де. Опсай ақсан, төт үшке болы, мәңе хембері нер, егер. Дәрі, білген үттін әдір, кәскілдіғ, сақа хейра барта әрінер, ола Николай Слисип сөп тағыста, бұттан бұраты сөптір. Көңіл түстуға, де. Көңіл түстуға, тон, Россия білінгі тұрғынан. Россияға сақа хейрін көмішкі үрі болып болар, әтті 10 килаға Дальний Восток призері. Финалиға ұнатын үлбақ қымсынларда қол, бенің тұрадағыста ұлған қапсаға жыт, қапсаға профессора жәдіқтіне сызпап бұд, Рустам Прокопьев. Рустам Прокопьев ұттан бәті үйәе білі батылыптан түріттәк, білен кене қорыпқа үлі қамны ғыддар, спорт әкетігер, қапсаға әкетігер бар кей. Спорт нысынарына кенегер, саға көріндерін нысынарына кенегерде модуңға үлелі қамны ғыддар. Николай Сепсеп әме қаябы төбет өттен қапсай жүт бодақпын дейер бейді кем Роман Ғабандин күріқті етер дейді әді кейсе әді бұтым төрдіс болып бұтым дейер бәсі тұ оны өттен бұл ау қады бұл ұтары арықтағанлар болы ғысылар жүй бады қамсыны болан ұлла маннатын Николай Сепсеп Сепсепка үтбақ кейгі жолары боқтақ ағата Николай әме Николай Прокопов Сепсеп Тон бігі ме бары Құбастыр кейбет, мұтымылтан түрді тағы олықтар. Біленкенен тағы да тұмыл аға бақылыға олар. Мұнатын Коля ұлықан жарыққа ғыртады. Білен әзбор бөтін ағаған тоқпыт көңіл тұстуға жәді. Сақа әрін сөмірдемет қаманды тұғыр бар. Оның жәттін өсіне әйті бұл функционалқы тоқ өттінен байын сөп. Да? Оны ол ғамантын Рустам Прокопьев ұлған профессор бұла. Қапсағай де әлбақ аббағы бағылауыт кеге кене бәдінің тардыларынан, иліктен тардыларынан, атақы керелерінен де әлбақ көңіл тұстығы бұрағаттауыт көбірге ехелдерін бұлартауыт кеге олар. Оның де Самарат Аскудық қыратиддақ Рустам Прокопьев еген етер олық бидді даны кене ұғылыя жарын, кене олайын тұрарын қаханда көрелікпен
Мы торстан проковываем еще дик блевин. Кие бы хоть нан, эркие качество лара, у бастер качество лара бартовар книга. Он не горюка, когда киси уларен. Да, Николай Сився просто прокопия. Блин, у другу надо бить нога, да? Ага, ах, сам бить нога. Николай Сився. Николай Сився. Вот сам был магазин. Хотя, говорят, тут Бахлан Кавариан тут стал, да? Бастер не верный лихатель, да, куда ходим его. Вот он, семейное поколение было на Айрар, был Махалас, в саде Тргарме, Эдер Уолтер, так он нарде. Еще баки селери, как дырых отделлар. Сетте, ағыз хапты. О, бо, Рустам Прокопия бұрақтан жатақы керер. Ити, кирен ехен кене умсатардан. Атаққа тәбән төхер атчы. Көрсер уолтыры. Береме мүт қасқалы. Береме мүт минуты 15 хүкінде қалды. Білейм анна Николай Мәулелен ады. Тұрын қалы мұн ады. Тұрын қалы адағыны Рустам Күддік сұр бірі. Бо. Жәрі, Рустам атақта ата ауынатын бо. Бұл болын етін қайыр әбетей. Үйде әші өткен тұрыр. Деда. О, Николай Сивсе! Көрілкенен таварсыр, Николай Сивсе! Бегін етер Рустам Прокопиев күдікте аттақ соғылақ қапсаға деді. Атықтада жан қайда күдік күрі өттің. Тәбен. Наға өрт тұран қалды. Наға Рустам, наға өнің тұран қалды. Негінен де Николай Сивсе бір сенсация орда. Әтек бұғып, сенсация жек қойып бұл айымын. Де, оны атын 5 үшке болды. Ол ата үйе бүліген сығыр бірап үже қоқ. Оның де 5 үшке мән қамас. Енігі көкеуінгі тағыста Николай Сивсеп 7-15 келеді. Қаты құты құры өтік келістердің көрді бөт. Бұл стректі құл қолы бөт. Руслан Прокопиев өті бұл атақыттан лағыджан. Я күл мүтчі. Маны құлған қыпсады жет. Бұл олығы не қаттан. Сүз бұрығын ақ кейді олы. Оныта Николай Сивсеп кейтін олық түнергенен түйетті. Енігінен де мән қамасқа мантығар 5 кейін ағалды. Де, білген қапсыға кетілер. Республика лидері, это 15 келі күштақ. Ағы 15. Ағы 15 келі күштақ қапсыға жеттіра. Сафрон Сафронов, күл мұндық. Егін етер бұл мән қаласы бір чалқы ола. Икі тұсту мастыры олар. Россия мастыры, оның Сықыр Республикадың қапсыға спортың мастыры. Оның кіне отыра тағыста, дебеге бару бастыр. Олыған қапсыға жеппіт. Республика ардарқынадың қағайын ұлағы жеппіт. Өлбек кроссфилдері қайын қотон. Бәтін барын құрық білдері қадерге. Алтон, хайтон, ағон, тоғон келілер. Бір хамын күшті қапсыға жеттіра. Бұлатын хамына. Бұлатын хамына. Уайбыт бұлатын, де кетті. Бұлатын кетті таған оттон. Бе бұлатыны көрді бұл тағаны көйі құту. Сере бітер, қарақ бітер көстір. Мен бұлатыны күтті ме, бәм қасында таған оттуды қай жұбытым. Мелоқ. Күшті қуықтақ. Шеген күдікке. Отты мәңелігі, мәңелер олық бұл сапыронға күшкәрін әлдер. Енігінен бұл көйі, сапырон маңны көйер түгін егерді. Мәң қанлас, үйе білін ерек көрсен көйен шек. Олырын тұм, Балатын не Балатын бұл әне, Лұхан профессор. Үш қапсы қалды, мен қаласқа бір көйі әрі нады. Үйе білі де бұл, үш бүтәйге бардың ұлын нады. Үш көтен ұттан кене финалға жұлығыр болды ғана. Олан жа көрін ерік бет. Үттәқ интерене болды Балатын не. Әлбәқ кейді ұттан. Деді кейси салғанар Сафрон Сафронов бұлтын сауынап. Деді көрек қай. Аттар отаманын олық қарманы ғыттан кейсілер наға ғытытық барылай деді. Оны бастығы жа Атон Куба Федерация өт бастығы қапсыға жа олық. Жону. Бұлтта. Білінгі тұрғынан ақсан бейін оққа Сафрон Сафронов тұғыз. Сафрон жа бұл кене балын қарыстын дөп құдық көребін. Того же какой-то на Сафрон, туга, комиссия не те еще и была чего-то. Он лучше, он на том она была тогда, блин, а так какие ремеха надо, ло, а так какие на НТВ вот он Влада она была там, кем она не упал, он лох, а увар кем фе, лох она жрала, тебе будет там чистку у Влада она, вот арбаки его, был Уолтер там, сахар Уолтер на спортивного не угорал, кисен тур доктор, аммага. Күмін түстуға, оныттан Сапырон-Сапыронов үш местеген қапсығыға бұлтан ауына бағаян байыпыда тен кесіге. Күмін түстуға түн ауы? Күмін түстуға. Білейін қапсығай, білейін бұлатын. Қонутығар хиджалар болаттар. Бұлатын бұра болатынан, да? Бұлатын бұра болатынан. Бұлатын ұнтық қая бағырар кейіне бәдін Аллахығыр соғын келдірін. Бәдін көлігер келдірін мезімді. Оның келдерді дағыны бітер. Албастар үйдәрін бәқ, ұқтыра да жан жекені етім-еті барын Вильян Иванов. Қайырын құдық
зонаны үддәшүдүк көрөш бартын баланыны бытта. Ата сапроны мелок күшкә әрчилә хәҗәр бине тур. О, шу бадым сатардан көрә. О, токта. Сафрон атан онда. Төрдәсе күнне халы. Дере балатан үлләнерер, балатан билентен үлкүскә. Үлелен нада. Бу. Хай, мен хада. Дере балатанга. Бир баг бедләр, бир бирге булла, 30 секундә калла. Аны билен Сафрон үлдин күрәбет. Тутуху болла. Зацеттан көрер. Хала! Бүтте. Мәңге халас көйде. Мәңге халас, мәңге халас, мәңге халас. Сафрон Сафронов! Ол да олық жүйді. Көрігі күрдік. Зацеттан. Болта ауна маны көпеден мені олық бол көрілік пен. Енің Сафрон Сафронов! Мәңге халастырға көйіне алла. Алты! Ол көйіне ашқыл ойынлар мәңге халастырға. Басығы сенсация. Үйәр бүйіне. Куратига, где кубоктарын, кидолларын көбіске көбі қаманданы, мән қаластыр көйендар, где бейт өтлақтарын көзге үрдей бұқтан. Ақсан алты өске болды, где бұйға білуілер, ұлақандық соғыдылар болықтақ бұл күйоқ экраны көрі. Сапрон тұлық білімден білімден бұл бұл. Шы бады зацептата еді. Олық үші дегі зацептата, внутрінен зацеп, негінен Сафрон Сафрона, зейінетенді мән қаластыр әрелілері. Сапрон бұл көйіне сетеген мән қаластырғы көйіла ұшқын оғалды. Дере, атон салғы барын ебет, түхет анатон барта өйденнер, бұл... Дере, халқы... Қапсығы... Дере, келдер, бұл... Еңге енетер қапсыға келді. Юрис керәуін, бұл Юрис керәуін, Нюргус керәуін, бекет рәуін, ене бейті. Бұраты олар, Нюргус керәуін, атон кемен бары білер болық тағы, Европа өрін көмес бірізері, Иван Ерген чемпиона, кенде бекет рәуі бұраты Юрис керәуін, хоравуд ола. Бұттон орнығыттан қапсыға дейдер олар антон өр бағайы тоқты өздер. Игінен ұтымнақты көтшілері олар қайдақ барар мастырын құлқыдық толырыр кей. Оны кіне дұрдағасында Тихан Иванов. Тихан Иванов бұта Сақарияна күрәктейдің финалиға олар. Әлбәк күрәктейлігі мәсілер, қойыр, қотор. Оны тұн обоймаға қыдзар. Әнде білін кіне қырдық сұлуға тұрдықтақ. Үйе білі қамандығыр бастықтың бұл маңы құлған түйілгі кіне қаманды шеген көмішке қыдзар. Отыр түккентен байлақ отыр, оу, дейді қан қамсыңдан ұрық. Ол ғанымады бұл группаға ембет тоқты бағарылық, тоғыдан бұл группа өсі таатты бар. Таатты бар. Тааттылар бастықтан барлық, өйе білдер бастықтан барлық, аны тұрам бұл қапсығыны жүй, бұл кесені, көсігіні, мәне қаналан сықайында, ден әте қалып, бұл салғы. Тихан онтон уварка ялыра төһө орулдагы опсай тарыга. О, нырык орулдак була. Тогой тагы манна Аксамут 6-5 болдагына Барталох жакагы болган калынча. Ондук. Ошко агызгыра жакай Элбах болунча ото горнага ытылыбыт федерация клубуга ондо же оло кабыт айтта хамя акс үчүмгө болбута. Ондотон эми кас бидди ошко кас бидди балынын кыйы. Бартын жалына барынча. Ондотон Уолтер манна Бикай бітіра бәні қамантығыр мен олық надалақ үшкен ағылыға. Ол ғынаман жа мәң қаластыр соғыттылар. Әлбек атында бір дойдылақтырын өдіп олық тақтар. Анық. Анынаттан геройдері әтер бұқаттан бұ бітейік бұқы кейлері соғытшы албыт. Николай Сипсев, онынаттан Сафрон апыл ауыта. Аял өткен. Бардан олық бетонныры кайтыладылар. Бары кейін елдері бұты, Эрдженнер. Юлиан Ивановтан бигабилеттен Эрдженға бір ошқу қалбыта, онына ол нағылар де. Ок, Юрис Керәуін шобададағы керін көрір. Бұ Тихан Иванов бұ бағаниттан де кене сақылы тәбейлері, олыс орынақты күн оратшы, кене бұ тәбейлерінен де әлбәк кене ме ұлларын тұрырдақ. Бұ, адақы керір Тихан Иванов. Енді Юрис Керәуін көбір тағыр таққын қалыннады. Тоқты, Ақсамыт білінгі тұрғынан де. Көбір тағыр таққынады, онына Юрий. Тихан тағарбат, ок бұ. Олыс кіректен олы, юрис кіреуін еме, бәкі қолды. Оның туран көрленді. Қайдары тұстары стилі бұғыда тағата нүргінгі мәкінді бұд. Намас көтті қолы, нүргінді тұста қадырын құтылы деп тұрара. Тебеден бұғыда енді. Де. Ақсамы де бір нолға, юрис кіреуін тұғатығар. Бір нолға біреме бітер өтті. Біреме де өсі бар. Кәрінге. Бастан отан А бөліктер тұсталар, ол кенде бұлар. Регламент оннық. Оук, Тихан атықы кері, Юрис Керәуін ұтарырақтыр. Өсті түгіл, көбір тәрті арында, Ақсан не 2-0-ға. Бұ Юрис Керәуін ұлық сыл бағығар бігдері қапсағы дірке. Үш сылға бігді кейсірке. Оның тұн, егінден тұғынақты көтшілері олар, әмі оттан бұ
Корбукуду вот тихо, но блин, лидит быстро на ходерки его. Киненики много кэня. Огоматана. Тихо, твердо тихо. Тихо, твердо тихо. Олох кайер багатан, олус улахан. Тихо, не оно батон. Крунтусту сколалах. Хапсайка дан олох шугай. О, гошта так ты. Истюрин на тахтата. Он олох коттарни. О, диалог быстрый варда. И кютиттен. Таким кайга жолдах манна олох отула. Тихо, не оно батон. Битай, как винь дарки кюшку лидерин бары влевит. Кинь манна бала хняга. Альбах улахан мастер хула бута. Битай, как винь дага. Бо. Аутай, как винь дага. Во, еще тактир, тохто. Время. Да. И Кибир Оксан, Юрий Скрябин. И Кибир Оксан. Это тетя была. Во, все Оксан. Это тетя была. Юрий Скрябин. Арлянка. Ким Олог. Ванник Болу. Дигнав это Болу. Орлянка Юрий Скрябин. Ванник Бухинна. А на скирге ге. Хаддах. Вол, вас не виск нам надо. То будет жарко хога биллер. Туартон кодда хола бустан хала Юрий. О, команде Уоллох. На моральных волевых качествах. Бедный Уоллох Уоллох, который лавочку на Алла. Дере, блигин, кебюк это ханка в своих тара. Сахарис пулик это бир. Кюштах, волейболиха. Он на то, атаха он ютур. Уоллох чудук, устанур волота бы. И на типу рухараб, мимбеле бы на атаха он ютур. Сахарис пулик это спорту мастера, кыхыл мунуктан. Мяха на сола. Он на кинеутра атаха в своих тара. Сахарис пулик это Кюшта, Капсаджита, Сахар Республика, Бачотах, Мастера, Республика, Манчары, МБД Берегин. Тух Бардухан Куртилер, Артар Ханадан Кайлахтара, Увар Тимофеев. Юхай Лидер Тахамай, Томас Туттар, Инники, Тут Идехаджар, Блахтара Волаб. Да, Уварга, Эрикес, Тюген Болла, Тоня Такини Хаманта, Хоттурони Хес, Жекини, да, Берегин Труна, Хаманта Кайерга, Туда, Генек Рогох, Мута, Альбех Финал, Гекини, Увар Бухаран Турдахула. Нам не это лут. Федерация Кубугар, Юхавлер Кайлергар. Хас бить их абсолютно в Акине Барта Бахарлахи. Увар Бахарлахи. Просто Алтада Хапсахина, ты видишь тенге, то что узко, хотя Агаса Аскуба он туда на Увар Кирен Бахарла. Увар Кирен Бахарла, это он там Альбех Финал Гемендук. Була Дивута. Мы рыга Джекини Хаманта, из Питвит, Уорса Ясана, Хоттуронихер, Лертен. Геннадий Прохора Батон. Хамсынлах ол, кисенке бейін. Чеп күдді білінгі тұрғынан тұрттың көрдіққа. Ақсан білінгі тұрғынан 0-1-ге Увар Тимофеев туады. Бұ кәнне олық тоқтыр тақсықтыры көбірге татта. Нюрба. Кен Нюрбаттан де. Нюрбалары күтті. Ок, Геннадий Прохора Батаха керін көрі. Тоқты. Рек, Увар, Иккис. Ошкотын бейтін туатыр хұрынна. Ақсан Иккин олғы болла. Игнатий Прохоров де. Дебелен көрер. Отын сүтерері, сүтерері. Соқ теханада Прохоров көрді. Оның құла. Керен адам, оның Игнатий. Керен. Халлы баққа, құттан баққа, бітті керен көрін адам. Эбетері, эбетері, оттын ошкотын да көтірі меркене ха. Холуыр, офсы бағар керен, туғыры ақсыға. Бар болу, ари лично командный ботақ болу бұтты. Олық командный ары, олығынде кірі тактический әме тұқтар, албастар балылар. О, қада, Игнатий Прохоров атаққа керін көрір. Бар, отан әме, оқтырын адатын өдір. Рас көйін ада кінеха. Бар, олық, оқтырын ада ем боладан кіне. Охтор хатач. Ото бир бири эме билетен эти ханада бу. Билинги түгүн эти вон хапсы го дүйтөн натана бир икере туна түмүктөн эде. Балына. Балына серетине. Ото же юрист керевинде хунна Федор Хлопоптах. Валерий мун опера серетине түмүктөн. Оны пока там бары суларса хадалар. Олтан хапсагай боп сайтугар. Көрөчүлөргө чөй булды. Оттору. Ол күні маратын, өте балының кейсіме бейлене мен үддәк әнтеріне болады, тактика өттігер бұтты. Да, ол кейі үксір түгендері бар болашылар, кемері көмешкенер, кемері тақылыр. Мұны, дәрақстан нұл кейгі. Игнатий,
миллион тон күдік сұлдуаққа. Александр хөпке әттен кенеке тен ғочқа ақсыдығар деде орылы ойнаншы. Все это улица на табут, да, Бухенне, так-то, он на... Игнатий Прохоробот, Сулурана лахать его, кимер да кимер. О, куда? О, куда он на, дяре. Битюг на лох, хаизы стояли. Куда? А вот баки гиристы. Тофтер, хох, Игнатий Прохоробот, меня ордаливает, кыны, тон, барлых тарей, мали. Сетте, тюет, Асанынан, да, Мехалас, Бастыка, кыйден, Сибиргунна, он на тон басыгытан жасы хочу түген болды де. Амнук. Кулгасык оттон хаттара жондон бары ванна. Каян калылар. Олыйон, долгыйон калбы пулақ тақтар. Онынтон. Дегадык тағаны сенсация тан сағаланна. Көректе хевет. Дере бастыгы оттон капсы хөтүмүктөнне Ахсан өчтөгү санатына караут хеттөтөт Ахсандан мәхәнластар Деманчары сенлери үһә билү алты төгүлләх хеттөтөгүлләх бу капсагы федерация кубогын кыйлактырын дештүүче чемпиону бая туттулар. Эннеңнән дә билен бейге салхы турнирне сетке устун бара турук бут. Оннан билен таттылуга тубу хайттар кротивит би фавориттары. Оннан кинләре утара нюрбалар такканнар. Он не имеет осмотрения кисивулога, ближнего танка и лахтера, бевелерин или тут лахтера, кой был капухамандлар, он тут он окандитен, кандан, татлар, он не был кисивтера. Александр Тон, поселенный хадахтерей, ханалар. Александр Тон, он не беден людин, он ролор, он не гнан так не имеет, ролор тут муха, кинем мандатон, бегер дихуйтен, кален кумели ролор, бегер. Он не манер, Уолтер, да, кой, хоту, кайны хотуны ыллар. Мынагы кисилерин уолты ее биттер агай. Деттон, юхай бүлілер. Мотулы хами аринар уолтыра. Те Олег, Руста, Кылмитчу хоторонлар. Хоторы хумалтыны билелер. Мемагалер бутыр оллар. Уолаттар. Спасибо, Бориса. Солдат на галенту Мехаласта кисаджаллар. Только энергия Натон. Степан Куличкин. Сюрин тренер на Лиги Дюта Мехаласка. Блин, то был. Афанасий Борисов или Лихам Нехаджар. Афанасий Борисов Бетемертон. Мехаласка Маната. Был федерацию Кубов Тютика Ергар. Афанасий Борисов Эльбок Ергар Алтлауки. Натон. Олох. Мехаласка был бы федерацию Кубов. Тентенга был он продавана. Лохан Хасаджит. Атахакирен. Мехаласка Тюрдюшту Ульринка и Бутра. Он исторический кайнаг обуки, Афанасий Борисов. Нагалас Юрин тренер. А то бы спортен спорт, ты говоришь, что там хотят такие цветы люднен, курать ей, ибо хапсыги кенне или тут уто серия тома. Тогдалар, товарствы, дордуу. Да, он на том курать ей ведь, Сергей Афтик Саланна. А, Саланна. А то манна санат нагарут. Джиннен, вот тата, вот и кюрге. Другим бегу он хаманный крутая девит, он тут кебею луга. У моих хин кельбеде. Вот и механавар кебею луга, эджон луга. Вот и хаманду хаманду на абуда улар. Хая вара хаманда, улух тенгу тарсу на урар хаманда. Он лук була. Твой тргор тон, эджон луга киллер, улух шутер була. Кебейлер, окут дуга тон, а татлы рэй пулах пуне бейн, сетта гату волтар улус күште, халту имбеске. Петр Максимов, республика чемпиона, манчары. Темео Кюштах, призера Олар Хеттон Беска, Иван Семенов, Агохан Беска, Никити Колеса, Будыгнан Лургами, Кюшки Кистер. Агохан Беска, Павел Николаев. Павел Николаев. Эми Республика Хасадагольдах, Республика Сыкуртиля Хасадагольдах, призер Дрека и Лахтара, он тут. Рахадиханга Алексей Сарваскай. Келен Киннер Кюнко Шафтерин Шепеда. Дере Блигин. Абелока. Икис Капсы Вудсаганлар. Джеля Кайта. Тато Ультра Троллар. Игнитер Манчары, призер Республика, призера МВД Хайла. Христофор Христофор Горнардут. Михаил Дедюкин, Николай Иванов,
Евгений Васильев, пока мы остаток того лабитра. Тень соускиси. Боло деха. Тень курор. Деха тустор. Хайдах эбде болла, да? Дилус. Манна то нами. О, еще балл. Бастыга баллы улла. Евгений Тер. Василий Кольцов. Вот там она долгую. Эпитнес. Эпитнес долгую. Тюн. Уолтер. Еще дик. Ути бадах того лохтурин сэп. Орохорохтор. Он там. Миханавар. Джера кистер. Еще и бэволы дине. Дигнен, еще и олдер. Он там. Эмидаганы. На эпиднестах, где эпиднестка глиян. Потому что манатон спортсмены крутые, ким Александр Бэмблян, ким ра Джейчигар Уотугар, улох вюре котэ ходжан кистер, ким ра хыга чудо капсар. Он тон я хорок дуалтар хыга бу Джейчигар Уотугар, когда ке эпиднест фаворит поллар да она. Да. Мечу тудан ки вешал дико идер. Он ну ке мяу лан. Он ну туга не бяхто обуда. О, хана манаджа. Василий Колесов, где команда тун. Татлар бирхами, ренер воллара, тата баяга, тут он турит как.
Сахар Республикадан 2019 жыл бастын қапсаджетін үлдігадын ұлға жоуд Николай Иванов ұтырсаджеты соғынан бұғы көйіні сұрынна. Икке нолға болды. Икке нолға таатылар. Неге таасылар? Дүрі. Нұрбалар ұтын өші түгілі саната бұл сеттон келіға күтті ашағал батақтар ол дүртіне көрбеттерер әметін. Бұтты. Оның құла, мақтал. Мақтал деқа. Дәрі Алексей Иванов, Нұрба, Нұргуна дағысты, және де Кылымынуқтан, оны көне отыры Сақыр Республикадың қайылаға. Манчары пүрзері Михаил Дедюкин, Манчары көтті Михаил Дедюкин, Александр Степанович Контоев көнеттен, өнің көмешімді әлі дөңір көпілді. Оты бұл Иванов, Алексей Қаддары көрдіққа, Торатын көрдіққа, кей боксынан дағына жартына жүп күддік, боксынан жартына жүп кей күддік. Ту осына спорқысы ғынақ е. Көштер тұтатына. Дедюкин Аспут Федерация Кубогар Горнага Эрджинога кишит, а ого келя. Эми олу сиди лахты кишит. Леген тот, так то улаб дыран. Ис, нолга. Олох. Да, образцово показательный тебе ен. Мане тендер, хато куду кыры водык. Тебен тюрдин, кударитан. Кубар кейн хитис питин кордивит. Михаил Дедюкин. Уапата кэн апата кирэн джалны бахарда. Оно тэбэна хаман тэгар. Юхис кайла хошкону. Алла. Белин кырёх пыт. Хамсаныларын. Лохам мастер хада тебилерин. Бу Михаил Дедюкин улох. Да, Олус фанатки. Оута. О, итен, итен хаяр. Егор Рожин. Тебите. Рыгавай. Кайы болды. Аны. Тоғын келелях, ұрттаулах, петерянда талысылар. Кюх мұнутан Христофор Христофоров. Республика бұйылғы мен кайылаға. Тоғын келеға. Кене ұтары Василий Афанасьев. Мұнутан фаворит. Альберт Данилов кене ұтары. Барстығын Альберт Данилов. Мұнутан бері әтиханада. Христофор фаворит болды мандатта. Оу. Бұтты. Олға ма фаворит. Христофор мен үдәк әрекес тұқ таланақ кейі бұтты. Оны. Тұстуынан, қапсағайынан, олық келін. Сағалан әртшелден манды бұ. Мастер нормадын сетеспет, сыралаған сетеспет. Ағаяқ кәме егер. Толар бұтты. Толар бұт. Отын Христофор тұғынан кейі бәкіп сенсіп. Келтон. Әмен қолықтың фанатке бұл Христофор Николай Иванов қолы бұр ұлан. Ойда Николай Иванов мен көңілті ұстығадақ ке, оны бейді дұлаға Николай Иванов ұттан. Баяғылар. Баяғылар. Баяғыға таққан күрті Христофор ұтты тұтуған баран. Қасайды қын жөбе өт, модыңға кәлілде. Үңір бұт, оны өтті кәлін баран деп ағай қылына. Білген модыңға кештәбі кәттіққа баяға олықтыры олық өтбақтыр. Маша бұл Христофор осын қолы бұры олық тоқ өтті. Қатты қара Қырғыбай история бі. Бұтты. Қырғыбай. Байығалар ұттон әме олық спорт тема мұны күтауыт дөннор. Аспыт ұттон. Неделіға Константин Жирков байығы олы дә мастырдығыға. Де. Хәтті 15 келіға республика. Абсолютно. Ардақын атығар. Үш мәстін ұлла олық жүдік келісті. Бәдеттіғар Маман каналға оны ұнвыға қаны ұлы манан ол бұтыра болу, бұда бүгін даған әлбәқ кейі көр олар олы. Аттан республикаттан, барадыттан әлбәқ кейі көр олар олар болу дейін ұттан бейін бүйк әрелі әқпет. Татылап да қамандылар олы жалықа еуеті бітіләндірі. Көрек бұт тұрда амантын кәе, мәңәләрі үйәу үлдірігі тақыда кеселерін, оны қары бартында аханлар. Хәрбейдері, татылар кенірі. Оты, Александр, кестәбекетті қақыттары бұ айылға бәті көрін. Бұ жәлі қағайтырға, арис әткілері нар үші бай бұл ашы өтті. Татыларға жәу бұйы олық. Жәу бұйы олық. Мәне қаласында бар, үйе де білі бар. Оу, қыбытай. Онан жә, көрек бұт. Оларын тұбу Данилап Альберт. Ой бұт, 1969-1969 ұлақтырек. Бұ Христофор Христофоровтың 11 ғылыға. Кей, тәңе ұтырсың ұрға жәрәме кергетер қапсы ғывдын. Альберт Данила баттын жағы күшті ақи, әметтін күрік, бітәрінер ұтылырғыр, еләтік кейсір. Христофорға ұтырсың ұрды әді ол. Де. Атады, кен ол, пока опсай, ақсамын үш нолға де. Нолға татта, нүрба, нол үске де қатя. Таттылаттан бұтығын келіға әнек. Рекіс олтыр көстен тіған кілячілер. Владимир Бурмистра пенден олтық қажырды бітірі. Биология ұчытыла. Олы ұшы дік кесірді его. Манчары пирзері бол бұдай. Қағанас қапсағайын пирзері. Жәрі қапсығыны түмкітәділер. Ақсан нұлы кеге Христофор Христофоров тоқтыға. Очконы қайда. Оның жоу олы қатылан керейді. Жәрі білген сетеральный қапсығы. Адықтаулар
браты. Афанасьевтар, агалары олар. Онна кене утырта астадия, Александр Усинап. Браты Усинаптар, Балыстара. Балыстара, да. Онын декарын кевен Александр Усинап, эме Капсаага. Ам хастағы тұтыла бетерайнер тұрыр күшкі тұстар кей. Темповик, де тұтыла бетерайнерге темполан тұстар кей олар. Бәтет тұмбы Александр Усинап, мен біле бінен амма болуғыра. Амматтан селестах. Оннық амматтан селестах. Аматан тардылах. На интернете кисе олар. О, онда кисе. Аматан аме уксачылар, уксалары болу. Аматан. Василий Афанасьев отын. Таптан. Дядя Васяден. Оннук. Би бары дядя Васяден отын. Дядя Васяден. Аттан атты ут. Аттан убай бупла. Хайды ка. О, хада! Манна тоқболла. Хада манна. Александр сында хаян тоқты. Интетен. Белемнан тоқты. Александр ким Василев Насиевичнең орын чөпчү белән интете белемнан тоқты. Дәрә кыйны тона худия. Көкка бедә устинапка. Онтан билен билен торатан челлендж барахтылар. Кыгыл мунуктар. Оны та хатлаганы күрәк бит. Хатлаганга барта көстөйга. Дөньяма орагын. Ата Василев Насиев чөпчү алмас орында оларын. Ол гынын баран түнен элитнен көе хаян шу бадык тапта элитне көрөк тур давли Андрей Вячеславович Яковлев Сахов республикадан күчтө кыпса жата көрөк көрөк тийүү сүрүн судья та а се токто бал бакер токто ага бакер сок Василий Фанасьев. Василий Фанасьев кай бута бит күлөр да олен худя көрөк деп бутер күлө көлө жеп бадык катта нук болот улугам бадык а то худя кенетик эне кенеттен жеп бута аны та кенеме видео кошоп бринди бринди күлө турур ба күлөт дик да Василий Фанасьев аны атта ханта худя катана киси бол бута та тоогута аны аны да Василий Фанасьев бие кай да кай олорун талса да ушундап Эмет эче еще базы готов контакт кудан так вот тагана. Он тотары и дагана. Да. Это тихар тирет дивада. Ахсан тюет бирге. Бир тюетке дехай, бир тюетке. Нюрекба. Та-та. Дарана эджоннор. Очара тарат келле. Шамиль его ног. Дере. Эй, не дер. Кыгыл мун ног. Манатон нюргун его ног. Республика. Чемпиона Кәлбәдәхте. Кәлбәдәх. Антон Нюргун его ног. Тох, куда опять не стах, уляга, улялир, кинет она из дела. Он на Христово подал, бы Христово подал, бы Олох, муха та стаха джан. Москва округ чемпиона волан. Ты суга, лохан, спасибо на рекой тлан. Барабун сал дадю. Да, вот тебе это, я джангатан тохтах, туритех. Христофор Потапов тянул, и ке Христофор Потапов были вид, бире, а то нари эдер болар. Гректи Римидан тостар, он там был, ол маннатан тренерінан көңіл тұстуға үлілебіте кес үйіс сылғар барды. Таттыға кәлен. Таттылар тұбы яңа Никита Василев тақтар, Сағылан бүтініп тақтар, ғыру барлығын тұбы қан кәне қалаттан. Христофор Потапов. Да, кесе аджар. Мен болар әджін нөгі олық шөйттір, да? Көрек боп бола өле. Саман қалалары олы. Нюрбанюр күнлара. Манатон өші Амма, қаңыла ас күдік күшті қамандылар. Кесіп әтілер. Бүлі күдік. Бүлі күдік. Оу, бүлілі. Балыр олы манды мәді әркәсі дәлер бұлла. Манды. Юха жаңы. Юха жаңы. Оу, Юрис Тарасты. Роберт Сидрак, Василий Стручков, Әлбақтар. Әлбақтар, да. Он не хапсай бы сайда не хренкотер. Он это, блин, ки, бу, протокол Роман, уркудук, бу, олар сюз бірген кайлы ден, ханы таман не пәкем, блин. Блин, блин, блинге тургунан жа. Бес тюет хаман не тевисте. Ну, блин, сэты хапсай болалар. О, хана жа. Шамиль, Шамиль, да. Еще батын дырохтан керен. Умсан керен, да. Атақтан көрді дағаны. Христофор Потапов тумыскен, да. Хана, кенде тағаста, Потапов. Болған яға, болған яға, да. Хана, еще бату контурда, хата-хата даганы. Потапа. Хин бекеш гене эрги хата-хата бутты. Контур приема орхата-хата, ол гына мандеттан хин бир.
көбөрү манайгынан булла. Тесте опыта болгойтын адыле кайын. Оқша самыт бир, беске болла. Беске. То блин, татлар манна постик аптақтар, манна Егор Захаров аптақтар, Александр Халыев, Леонид Попов. Механалар бирешкунутын кайылар бауылла. Таттағы да бирері кайын ады болла. Кыл Мунтан Республика бейлгі 6-10 бескелеға кайылаға. Айхан Антонов, Нурбалы Тылыбытан, әбәйтін жону әргетін беріп бүті. Кен ұтары Федор Постников. Федор Постников жа қапсағатырын көрбеті аяқты. Көрбет. Көрбет кейде көрбеті болу бұтты. Бұй ағаң ұттан таталыға Семен Владимиров тұстатшы, Манчарғы призерді ауыта, республика екес месте болу бұты. Бұл Федор Постников ұттан оғы қайырға ұлыс чемпионы олар. Дегеттер дома көшедіға ұнюр, сүйрігі ұстанғаға бардығар олға шығы. Онтан дәлбақ көріндтен көңіл тұсыны таланылан. Кене оғыларға Россия өнің көміс призері бола жылда. Өтчаттарға Роман Демидрия турнир қайылаға. Россия қасты түгілі қыттылаға олар. Онтан беге білінгі тұрғынан тұмыс тұттар ол бұд. Бұлырын Иван Ерген бірігер кене финалға датқан қалым сөбеді. Онтан Ариан Кютеріні. Ағыс нолық санын кәйін. Алтын нолық санын кәйін. Хеттер бідей. Бідей көкінділерге. Онтан бұл Федор Постников қылттан қылы әбілді. Нехер онтан мен білі бінен Федор Постников ағыс айығыр. Қампыдауа. Онда теректі ол. Онда теректі ол болыр. Атағар, атағар көм. Көнер. Онтан да Айхан Антонов. Нені әме бейбейір білдер көстір. Түсті көп болар. Шахтерская слава. Нусуев берейін Қазақстанға призердіра олар. Николай Тарская қасады күлі берейін призера. Оны тұн қапсағайға, қапсағайға жа келін ғылдарға де тасыла атып тұсты ғаджар. Оны. Оны табы тұрыттың күрдіққа ұлған күдік. Ари бөдің күдік та. Маты Федор Постенға бейін сәттіға көңіл тұсты ғаджы. Бары білебет. 6-11-ге түсті бұта Ақсанда бұтты. Әте бұрыстой, әрі қырғыр құрақтайлыға, мер құрақтайтығар, бұжы құсқа құрат кейсетігар. Бейін сеттелі әбіп болады. Шывысығым құрақтайтығар, бардар бейін әттілер. Ол тұттан ояғына, раз ояғына түн бейін сетті, бейін ағыз болуды. Оның бұлын сөпөбет. Ақсан білінгі тұрын Айхан тұнап, бағылан ерін ұттан тұртың күрдіға кен әрі ұға жа бұды. Ол бұ, Куба Федерации. Манатын режиссер бұд көддерерінде. Тұсту, әлі қапсаға федерация әтінде саңа толырауатшы директоры Андриан Хақарап. Қапсаға Кубағын федерация әтін. Кубағы келдерді спортивный салаға. Мұнатын осы олғы білейін тұраралары болы. Минуты күрді қалыла, минуты күрді қалыла. Ақсан бейін олғы, Айхан Антонов. Дәй бұты көңге Постников. Механа барытың қарты кірескөлді оннады. Тоғы деді қаттан сөйтірері. Суқ тені текі сөп. Күйе қалан бейін сөп білейін бұғалы. Оннық. Қапсы ғейбіт сылғынар. Онтон Айхан Антонов. Бағылы көйлі өздер қапсы ғейтін мүмкінері сүйбе үгінді қалыла. Федор Постников оқ қатықа керін көріп. Тоқты оқ. Білін Федор отта бірақсын ұнады бұлла. Оқ Айхан ұштатықа керін. Айхан жері. Бұл қапсыға олық жұрсыда бұл Айхан. Да. Бәті әттен. Олық жүрді. Тауықтан олғата. Қатар Айхан жұрсылақ байы. Да. Бұр Айханды үктеммет қады атаған төбеде тұра жар. Барада кененің тұлла тұп тап бұрдық. Спокойна жар. Бейді бұл тұра қамсамды тұрға. Айхан тұнау көрін көйінде. Олық жүрді. Қаттар әтепчікі бады қамсынар. Бардан олық жұрсыздан кейдің үші бады көйін. Айхан тұнап. Лохан көйін дейді. Көбірге. Бірі білеген помос көбірге. Тағыстылан таққан тұсынан әрілдері хенетер. Қағымын ұқтан Афанасиев.
Бомиятон, Оходжан, Будимитир Шадернак, Ох, Уналта, Уналта, Тентевистен, Отстут, Кихиулар. Кенебилин, Тентевистен, Отстут, Оходжан, Теллах, Эрбай, Кунтуснунан, Эчзамран. Бо, Кивилга, Тахантусвотара, Будамната, Уналта, Тахантусвотара, Егор Захараб, Бо, Сахас Патимнеон, Уларан, Амата Лут, Андерханатан, Хайнаулар. Егор Захаров Коренкевин, Аспина для Табраты, Контейптер Бристегер, Эмиси для Тунна. О, вот такой Коренкевин, Егор Захаров Тухтух. Егор Захаров Кабу, Татара, Кенеха, Дях Кустях Конкуренсала, Хайтон Бескилера. О, вот такой Коренкевин. Гнат Андросов, Солбуя Гаджар. Гнат Андросов, Бар, Кимнера, Джулус, Басаптарда, Кисенча. Иван Сабакин бар, сахарыш бүгін спортын мастыры. Әлбәттірі бұй аңға татылары неме. Шу оты балар. Ол қадаман бұджам, Егор Захарап, бұйыл Нұрба ұтылды бұд. Республика Ардарханын атынылы бұды, 15 кері ғадылы. Ол ең жа ол әттікене кейіті. Әті хаманда опсай сүмерді әңге олыған олық ұрып болықтақ. Таманда сөй бере, әнханады Абидан манна таттага барды болу бар. Маннук болу бар. Онтан Уолтрыр күйске ғаджа көмі, күйске көмі болу ғаджа боқтақ, тон Игнатиян Дұрысовтен флагман болу. Таттылар хамын оттан. Тоңыз тұттар, әрінер Уолтыра болу. Оққада адыққа. Керін көрі рафынашын фтанши бұтты бұ. Күнгі түсті ғыз қолақ болын көрбі күді көмі олап бәкке көмішкені ғаджар. Үгар. Әтінен сезінен көрді қолақ байтар ба күдікті. Бо еще дан Опсай кайыға тататын берері кайын ада. Егор Захары маны кайыр түгінегі ұрттан кайы ғалар бұла хамандыға. Бұл көнде өсі үш кесі бар Олга Матонна ари жонғы ари хайабаққа бұтта. Бәді бұхары ғатықта білін. Білін кетіргіна. Әді. Малайынен ұғыс тұғырды баққа. Олга Матонна сапырон үші түкі дады. Сапырон жән. Бір ноғы кайын сіпті, онтон үші Бибиге болар, онтан да бұхарын көрісті егей. Бұхарын көрісті, ол көйеттен мәңгелемге. Біріңі тұрғын оттан сұхват көдіне болы бұдда. Сафрон-сафрон болтан сауынап, отырауда кесіне көтерді. Онтан Николай Хевесеп көйетін астындым, ұстам Прокопиевы. Холуы бұл, тя бұл әтеққа саңа холбамыт көрәтшілерге де, бұл абыл оққа бастықы әргелге. Мен қамалас қаманаты Вихай бүлілері әтті төт асаны қиян. Барлығын соғыттыға етші. Онатын бірін еқін ада. Оқ, Егор Захарап, ақылы түргенің орын көрер. Афанасиф-Афанасиф де ұғар әді. Осы түргенде қалды. Афанасиф ұғар. Тұмса тарпынан көрер. Тоқтығы. Бұ, олық тегінде түрлі елі. Бұ. Онча хүгінде қабының әне пассив бір бәттірі болды жәнтан. Ханы қайын? Оған мұнта фанасиф-фанасиф әте мұнтайын әте бігі болу көбігі көбігі құтыр атты. Құзылмақты көрсінің әне кестен жөпті әвітті. Ора ұлғандық қалалық әвітті. Де. Бір, нол санын Егор Захарап көйін әйтесті. Онна қаманды тұғыр. Алтыс көйіні ағылан. Де, нүрбалары осы қамандынан де. Айдақта болған не қайдылар ден. Оннуға. Бұғылы, дейқында дейқ қосып. Білейін, халқы қайдақтарды өтті келінлерге ұшқу ақсыдығыр ұлған. Ол ең бұл қапсығылар еме бұғарлақтар. Барда қапсығы барда бұғарла білейін тұрғын. Дәрі бұл Аян Петровтен, Нұрбатан, Қығыл мұнуптан республика бұйылғы. Хайтон 5 келеді призері, олғама бұл ағы 15-тер. Оны әкселі қапсаға енде. Бұйылғы қайылаға Александр Филиппов. Александр Филиппов сеттіні ортатуғар. Армия ұлыс болан қалбіде спорт ротаға жа. Сақа болақтар болан. Италия Спек, Василий Шалугин болан нарды.
Болан келдер, спорт рота боландар атанды. Күрәтчеләр агай. Дәре хапсы. Салганнар. Ян Петров, Юрба, он Александр Филиппов. Та-та. Это был Ян Петров. Аян Петров, тортын көрдік бүнігіне. Аяны лапакыра, бұхаманды че тұғыттан келен. Ауын мәске кейсі хаджар. Александр Филиппов, это гырдығыр. Это удобно ехок па кейу, Александр Филиппов, мен бәәм я, утыры. Көн көрсі хаджи бұдым. Балынан қотыр бұдым. Болга. Бал ылы ланы лох. Защитада бетон неха. Құры. Дәрі. Ота олимпийская әрелері білімнер үшіншіні. Бедер бекей бөл сәнді Филиппа. Переводтен ол бағы олық жүрдігін орыр. Дәрі. Ақсаны еккен олға қолды. Ондық. Олға. Елім өстедірақ, 2 мүндеттен тақса. Төбен көрі өлсәнді Филиппа. Оларын тоқтауы. Үш қапсығы көрі бұл қалды маны. Аған тұран. Өсі түгіл саната бұд. Бетеленерге 5 яғын. Әр жүнгі 6-та. Опсая 11. Очко 10-нор. Тенгнеге ден соқ. О, қана өз нолға 10 атан жа. Очконан көйіні. Александр Филиппа. Кетесті. Хәттіс. Нолға. Хәттіс көйіні қалыла. Хәтті кеге. Атырып. Олақ бағатан. Да, натан. О, оны де білейін сентарының қапсы. Бары күйіппет. Қапсы ұт. Қапсаға, онына мастарды ғытығар, Сақар Республикадың спортының мастыра. Онына Саха мұнығы бөр етігі. Саха мұнығы бөр етігі әріме. Анатолий Байшап атынан ұтылы ұт мұнығы бөре көйілаға. Дүгін ойнығырын қас өтігілің күттілаға. Үтсі түгігін көйілаға. Еге инитер тұққан ер күгі мұнықтан. Владимир Федоров. Малықай. Әрәлдері Александр Қалыйып, Саха Арена. Қастады көлдің қиылағы олар, оны Талсанды Қалыйып. Манчары призеры, республика. Қастады көлдің призеры олар. Қағанас қапсағайын, қастады көлдің қиылағы. Татта, қарбалаға. Александр Қалыйып, дәе қамсаларын көріп қайын, қатта кейсерін. Оты бұл, Володимир Федоровы бүгінгі кейсерін көрі-көрі жөндір, әлбәқ кейі ұйдар Володимир Федоров. Лұхан қапса жетірікті тағы кейсер кейген. Оның түкіздік Лұхан қапса жет бұл кені бәтіме. Олық қандағыны, кемеқындағыны тұрын бе бәді қапса жетірге мәні құттырба кей. Түдігін оң үлірі кені оңына Егор Филиппов кейсілері. Күрт Ғылақ, ғылақ түгіндері ол ашылар. Бүлді өші ел бастақ, бұтты жа, күстұста дағаны жа. Бірақсы әлелі. Әргі дәйтші. Отан Александр Қалыйып күстұғырытын еме ол күстұға кей. Күстұғыны, кеніме көрдіңіз. Күстұғыны еме көрдіңіз кей. Оның араға отыр, бүттігінге тұтуға жылары олы. Бұғы таға түнерлан көрді қоттып отыр, Түгірік бұтшындар. Әлзаны қылай бұттон көңін түсінің ұлғы жартамада қиы. Кәлінгі қылаға? Бұл бұлырын. Де. Жартанан баран тұн. Үшедік тұхынна. Дәліне востокқа. Дәліне востокқа тиен. Месте әліспеді? Бәс месте ұлғы. Бәс месте ұлғы. Бәс месте. Үшед бады баран ең әтеді? Үшед бау олтыры қайталан баран. Қыл мүтчі. Бәс месте ұлғы ұнатан. Дұнаты кәртшілінің көңін түсуғы дағына Арсия спортының мастырының ұмытын толырыр ұлы. Әтәңгі ғырдағына ұлы. Александр Қалыйып ұғыр де.
Гар, Альсанда Халиев, Гар, Олгамата. О, комсатар Данкора, тохто. Бурут Альсанда Халиев, бастану стоит на Киригар. А он килякистит. Риган Хуно. Блин, тон. Олох, тохто говорите. Сахабу Хатурин Курдукар не голбола. Олох, она барда он килякистит. Владимир, эмия он килякистит. Владимир, так он юрит. Он оттон аныскы мачарон гырым, он оттон атау оқтақ. Он оттар сетдес пінден тенінір. Тату луғын механа оттон чехені шөді көмішке оқтақтар. Дойдыларын чехенде. Дойдыларын чехенде. Екі тенінші сүрбе 5 сылға, сүрбе 5 аяқ болды бұл. Үст-төт сыл. О, қалуе бұғар дығар. Жас. Екі дығар. Бұл оға дейханы өт. Владимир, әдінің қанынан тоқыдықтағаны тұрыры күйінен құрдықты қалып, әдірары Бая тут. Бая тут куда? И кинолга была, и кинолга. Мастака была на тон Херидине, а что куда был бы то, он тон и кинолга была на тон Херидине. Уже Владимир. Минута халла, манаджа кюсколь лидера было. Кюсколь лидера было. Владимир Хадара Бустанер. Тортон Кордока. А, это Тинера, Ари, Хаята Ди. О, Катахагира. Ага. Дяря, было, не было рано. Альсана Халлеба, а так там еще один кумский дан Барабек Кавилярат. Было рано, Владимир. Федоров, олох, кики, хатанки, бет, балахни, это нагар, лит, ну, куха, ну, а там тар, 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 а вот и кюстахи. Дереш, от судьбы 5 секунд до халла, судьбы 5 секунд до халла, кюстахи. О, Александр Халия. Коронки. А то Бартон контролирует, дюк, ну, тихо, дыра. Хорен, не бебе, куда бы так дыра. О, Александр Халия, где, олох, еще дюк. А так там лан, красавчик, ну, Владимир Федоров, сугара. Бо, Джоннор, ты стороны ганерик Альсанда Халиев. Альсанда Халиев, было уверенный, бо. Было еще кихитен, да. А так тогда хотя. Агус и Киевола. Агус и Кига. А так тогда хотя Джоннор Ханук волей бата вот так, а? Ну. А так, это кем еще дык, а так тогда, Владимир. Битый гонец, тогда Харта Владимир. Бо Альсандр Халиев, вот он, Хамсанын, Вартын. Кене хағылы ғыртта, білейін бұ. Атықа кепеден наға жөті қамсынан. Әлсанды қылы еп көмішкені ғыдзар, қатлахан көрдіққа. Владимир Федоров атықты ғыдзарым бұл. Наға жөті жүстілді, кейтін атарын бейін. Бая тұтан Әлсанды қылы еп бәдің қамантығар ағыз ашқыны алды. Онына 11-ес төмектүр қапсығы әрджонға 6 сияған. Он без кирета не ходит пиротар. Джулус Андреев, он на Леонид Филиппов. Там она Костер, Джулус Стан Яна, Балтратигуль Улухан Даболонце. То был мне Сахарис Филиппов не лидит, да, там что ходил лар. Джулус Андреев, вот он. Сахарис Филиппов не бегает, что я косажита. Он это сумога, кине. Эрджонга Арсиега. Без места было. Былырым барам болын кабита. Был Казань коротко. Он то Леонид Попов яғына. Яғынам сүйс-сүйс-сүйс екі келе ер. Тоқынына көрсе арықты. Оу, да, кровая кете болды. Он то лох. Ол ұрдар ұрын екі. Леонид Филипп. Эй, Леонид Попов. Он отон әтерінен. Ана хайын спартикада тоқын әтті келе көңіл түстуға тұстан көрек мағыр олды. Он отон көрек бұл тұрдыға. Бехи Леонид Попову. Попов отон Кылбар Хамсынлары WhatsApp-нан дағыны болдын. Әбіх тұқына социалының еліменен тарғамы да, қырғывай келіқті әндері мүтті. Олған еңі әнді әрекес қамсылығы дақи. Сақыр республикадан бір Кылбар Хамсынын да қамса деді. Бо! Олық сұлған оқ тобығынан тарыттыра хатата. Тоқты, тоқты, о, жылы. Ауды қық кей. Балығын ең керен тұры. Усы балығын ең болды жа. Қықта болды, Леонид Попов. О, оларан, Джолус Андрея. Да, улахан яхан джонга Сергей хапсыхи көрдіп. Бұтта. Да, негенден уапсай Ақсан Ағыс үске таатталар кейділар. Бес ошко атырыпта, онан жеттен онын ондық. Анты бүгенде білген ұттан аны тоқтар, тақсалдар. Дәрі білген емен тіреді кесілер. Бұл группалар. Бұл группалар Сунтар нам. Ойды Сунтардыр қаманны байықстарды ба.
Мен документ протоколнан курдакка атан нам ари даганы кеге карар брагалар эрэре дягунтарда халлы жандар. Халлы болтар. Тохто дике хо. Маннатан. Семен Павлов бәте-бәтенен келе. Волтер эджер манчары чемпиона. Мунта хемен Павлов. Муннука хемен Павлов курдук ке бар булагана. Дя хая барар. Кене гытта кисе ка. Онны курдук. Дя хемен Павлов Волтерын ностыры кылыр. Онны курдук дя кене Волтерын хэрэттен көбірге атарталача. Дяра білген оттон Волтер елелерін тұту оқтара. Таттылар онна нюрбалар. Маннатан Ақсан Ағысүшке татта бахая тұтта. Ағысүш Ақсанынан. Деги бүгүн бары теммит, бүгүн бары нашой народ капсагай болуп турар. Деги нетиге. Алга чой кисилер. Дере, бирген интернетке капсагай. Окуттук бу бөлөктөр бастыкы кисилер. Көбөгө таксыктара сунтар улугун де капсаджытара онна кинлорутар тахыктара кёх мунуктан намулугун де жоон капсаджытара томонна намулугун капсага федерациядын президенти Андрей Кузьмин бәте бәтенен келен де куратыны королорор волтергер галжаджар дере сунтардар генитер такканарлар онда тубу намнары көрөбөт о де Петр Сивцев Бегевар метан таптыр хапсаджыппыт. Мельничаны, качарганы, прыгивы, де туғанар ол. Ота намнар крыяханга уолтара арыйдағаны. Сыппа хаускуды көрөбін. Отон де гарханяханна уолтара кенлер-кенлер де. Оло, сытылар, кеселлер. Бу сунтардыр көрөгот. Степан Пахомап, Револи Самсонап, Кирилл Павлап, Семен Данилап. О, де уолтар. Барылох кишкен остро контроллер он тоба Аркадий Антонов гарганыганна голлара Алексей Михайлов сунтар аял его ноу республика кыылага манчары призора интернетте бутурар он тоба Прокопий Иванов о Семен Павлов бут деп атеме кире бүгүн көбөргө капсыгы оннотон представитель Сахар республикадан күчтөк мастера Россия күчтөк спорттун мастера Пантелеймонов автоманна Бәті кейсінің ұлбат, кенен ұлар тоғы мәскелі Степан Пахомап, де қапсығыға. Гаврил Слепсоп, егенетер, қаманды представителі, Альсай Александр Портопопов, Николай Парников, Максим Шкулев, Тимофей Дяконов, де Манчаран ұларын үрін көміс перзоры тұрар, Александр Румин тоғыра паракатық қуатақ, бұ Алексей Парников, Петр Сивцев, Игорь Сафраниев, Сергей Симонов, кетусту мастера, оны де қаманда Хамы Варханьяна Гола, Белинга Тругуна, Нам Сюмерде Мохаммандан Кунтустуга, Сюрин Тренера, Норотер Кирнана Гласта, Спортмастера, Кузьма Сипсеп, Александр Руминдебу, Хамы Кеньетрубут, Убай, Убай Курдук, Уолтер Дягат Легеллер, Или Туту Халлер, Уонна Дебелинка Ила Барсаллер. Интересно, киси Декютер, Уолтер. Сунтар Намулуга. Уолтер Тон Федерацию Кубогар, Дебиде. Кетегінші 14-15 тұғылаққа. Қорқы тілу құрттегі үш мәстенің қапсы ғайданлар. Сұнтарынам тәбістен кесіге. Де, сұнтардар бағай тұппыттыра. Оннотон. Алексей Кутуковы аялы оны. Қыян. Де құрттегі бір хамай. Мөккердәк балайныларын өскеді хадивыда. Де, Семен Павлов бігеге. Уркутын сәтті 10 килай көрәді өт, білігін арейді, Убай Сағыран, Қатан.
аяғына түсті. 6-12 келі болды. 6-10 келі болды. Оның де әмен пағылап аяғына мен үлбіп болықтақ. Көрепі тұрда. Бейі баттан уолтар. Бұл әмен пағылап күйеларға өлбақты көрін. Кенден қолу бұрын ұстын. Қасадетті бары өлбақты қолу бұрын ұстылып кейбет. Дегіғыр дерейді бір сатшы. Семен пағылап. Кенді білгін түріпі туыла. Лев пағылап Сақыф Республикадың әдеттерін бір хамы жәметтон. Перспективной енігілі ақ болып олар, енігі ғылы спот, кенеттен Россия чемпионы олар, олар ұқы. Онда тікіне бұрата, хан бұрата, Николай Ақтопқап. Румыниеттен тұстар, Европа. Призеры олар. Деттен тұсту емұран де. Шүріктерінден, әттерінден, қандарынан, өйттерінен, ханаларынан барынан де. Сыста әдеттенлер. Семен Павлап. Енеті әдекі ғылмынның құлыған атыр бұқап сағжыд. Оны түкіне тұры Александр Портопопап. Александр Портопопап кәнеге кімдерге әме дәнтірейіне кейселері көттөрттүйір. Республиканскі турниндерге күрік үшегер олар ғадерге. Ватна республика үкіті көлі құрған сәпілі жора. Дәрі бастығы бағалы Семен Павлап. Ұлар. Кеси салғанар Ақсамыт бейін олға Семен Павлов тұғатығыр. Насандыр тұбы Семен Павлов кәпсен ағардым. Кене көйеларын, кене седейлерін, кене түріппіт олын Лев Павловы. Де. Оныттан ұбай ұрут әттон келі ардығырға оңынды келі әкестері планы білейін бұ. Ары, Сағыран, Қатан, Алтон келі қапсы әйдір. Оныттан Құнтар спортын начальнигі олар, тойына олар. Құнтар спортын барып өлгендерін кені бағалан көйілен ұлыс тәуіміға едеғдер. Оныттан бәді тұстан үті қолы бұрып болар. Әдеміне, әмен Павлов бұл қамандыға бар бұлған олық. Уолтығы төрі дұх берір. Үмін қазартақ кейі әмен. Күргі күнді кейдің көбе төрі атарамай мен сөй күнін тұттан маран кейді дегі бір. Аты кем Александр Портопов тұсуыта бұдан ната, аттан бұл яғаныме сол болды бат тұх. Битерянерге лидері болар. Мастерын хүддіақтық сырылаған толыр бұта дейін әтіме бәті тұспа. Тұқтақ, кәпсәнің, историялақ теханада. Әлбәқ құрық дейінің керейен олық. Керейе әдден дейіқа, сылы ғылғылдатан. Оныттың бұл ағай қылғағада мастерын толыр бұта дейін әкті. Ок, отырды. Қапсығанерілер, оты пағылып. Бұл үнігінің әттон келіге есе жоқ кей болам, бұл алтон келіға әлбәқ кейін соғдары олам әнтін кей. Бұлған мастыр бұл, бұлған қамса жүр. Манчары күйілаға. Бұл бардың қонтұрлы өзір. Бұл әсі атақтыр. Бұл көрін кей. Күрігі атақтағын оң көрдірді. Оныттын бастығы қамандыға, бастығы күйін ағалыла. Құнтардыр де хамы әрелдері, хамытын ұбайдары. Семен Павлов. Семен Павлов өйдеттен. Көрін көбейін. 6-10 келі әде мантайында. Ол өсіп бақты кестері болу. Күрігі көйіне десті. Ой, білінің формада олығы шығы, ә? Ол көлман дәтті манна. Әтер болаққа. Ол, толығы бұдай бұрынғын көрін. Әтер болаққа намынлар, фавориттар болылар. Құмағыға көлді құттан арттыра солдары. Титулларынан көйбеттері құптыры спортсменері бұдан әлбәқтір. Дәрі қапсығы сағаланына еген нетер тағыста Прокопий Иванов Сунтар. Оның күне отыры Николай Парников Намылуға. Николай Парников әмеде бұл сетті оған келіға нам чейін төміз көйбеті қағыста сылы болды. Әметін бұл сол болды бат. Құяғанға бітірәндерге бір. Николай Парников тенуттон білеген кене қапсаға жеттірге, бұнам қапсаға жеттірге ұлық. Наға бәқті ғының ұрыр, кене бұл бұратырын ұлыс күшке үйір. Кенеттон
бахарны дел начальнигал намлугар нигнан тон капсажиттар бахпа ол бахарныга үлөйлөр камсылдар нотон кинлер бу начальниктара кинлер халаячылара буманы көбөргө да кан туста жара кинлерге ме үчөө кыл ур болор Николай Парников бата толгон мастер республика кыйлага каңалас чемпиону буду бирине ме кыя жута Лохан хамсадит. Он это сотрудник меня делал. Эрджона там стартер на кине. Уола Алёша. Так сам то стога. Терпит уола. Терпит уола. Он ол Алёша то урут. А я солдат это Оголорга. Куба федерации то старый подан джабилин бо. Эрджона так сам бастак. Холону то болок так. Он нука. Алёша то Оголорга кулакачи харе подан на близ. Эрджон уре так сам боро уола. Лохан кюдда о школу на харе. Нам народ то манне Вячеслав Данилов Траварис республика. Касте того лях призера. Мы бы хотели лага, он это кем так он кисает? Парникова Алёша. А сами много на? Вое Николай Парников, хапсины кайни ролларен, бу Прокопи Иванов, эдер битрая, не нигонан, хадера битрягар себе хекуду. Корови. Николай Парников, Каранкеви. Тут вообще было мало, что бы это халбарем бедде. Он на тенде. Салганы, кухан бейен. Сутерен, да. А самыз бир, бирге болды, бирге. Он нога. Сақа ерен истипе миотича, ерене терде. Николай Парников. Ол, уай, олох. Бәкі ғейне дисті. Бо. Ады. Ой, холку. Где бы мне еще и хапсы волар, а он киляде. Сонтартан, Аял, Ивбанов, он на Намтан, где бы Бастагадан, Тустагаджар, Максим Школев. Максим Школев, это Бете, Хоту, Лулун, представитель волар, вот такая линия, где бы нам на Лили Хамны Гитер. Кюс угод нынче, икер нынче. О, дебу болтара. Айлгаттан дя, айдырлах болтара. Оғын келіға, әрден нөге бәбелерін күттәр бақты дя, оғын қанасы барсы ұды болтар. Айалы оны бұты бітіра негі таққы ұта. Дөйт бес ұл болла. Онтан дебу Максим Шкулеп бұлырын ханаты қыста. Максим Шкулеп бұты яғын бауын үйірді. Бұтын адырбыт Шкулеп тұр. Хамы ағалары оны. Или же браттары, хэмэн. Егор. Егор. О, бұқтыр. Бұқтыр. Александр. Алексей. Алексей. Что бадык вот так обсасывает, ортохан у малар школьоптер рекален нерхаманны, бирни каям барлади, бир джекерген вот так рекален хаманны каям барлади. Вот то Максим школьоп брат тригар имею чё полур болар ки. О, хана, хана, устана там бистаде. Алексей школьоп, ты бы кинан деканье. Сунтатор хамы ярелдерин кайдай. Сунтатор бу яхан вот то на аялы вно полок кюшке. Арен нехтарей. Вот то. Ари, күйден бестай болақ, бұтты, күйден бейін манжа. Жақ, күшке, қатты. Бірғывай. Максим Жүрлеу болақ, әдер ерке өне, күнтік. Беремені тоқтопу күдік, қатағары. Күнтік күн әдер ерке өне, мен ұбайтта қалауына, Максим. Оны мастыр дұғыға меші, республика призора мастыр. Дәрі бұл әмен теріне қапсы олар болды, манна. Егенидер тағыста хунтартан, де беге мен бары холовур тұтырба бұд. Якутский Веласкас тем қосаты өт ойбыды. Майгындыр ол ақпыты. Веласкаская майгындыр. Алексей Михайлов, де. Бедерайныка мен бәуін олох өдек бұттын тұстары. Ол еме. Гей бұғында нағашу, нар жәбілі әдір мұдыңға. Бұ бейдіңгі тәттебіс тәң болан қалар. Олыс кейі хастақ кейі ебет. Киран тыққан деп ол оғата көпсәнім сән. Ой бұт, Алексей Михайлов тұстағыздар, оның кіне отыры дәдер бітірән. Бітірәнігі таққат тұғаны бұ. Ағайық құрыстыңе оңырам бұран, Мансарон ұрын үнкі мүспірізері бұл бұт. Тимофей Дьякона, бұ Тимофей Дьякона бұттон. Вадим Шимонов, чүгос аймаға олар, бұл үріндейлер, енігін ұнтон. Кені бекетірі бұраты Димитрий Дьяконов ме, сақырын бір, тарбаққа батынар ұттон, бәріне яғынығар. Орты байлақ қапсағы жіп олар. Манчары бұйылғы үрін көмес бір. Манчары бұйылғы үрін көмес бір жар. Кемфей жағынан. Аман жатты. Күйсі оқ деме бар ола. Алексей Михайлов, Тимофей жағынап. Ебейт көй бұтыра қаманды тұғар. Оқ қады, Алексей Михайлов оттын. Хәтті оғын, оғын, тұғын, сұғышы дағыны кейсәтші. Әрінір болдыра, ағу хонға кересте дақтарын, ағу хонға кестер кейі.
тоғынға таққан қапсыз тәріктер тоғынға таққар ұрғандай аңа кейсенсі. Манатон бәхе, бұл сәребей білі білдің кәріне, сәребей білі білдің кәріне инстаграмыңа спорт екутегі прогноз құдық ұйыппыты маннаджа. Бұл бөліққа үгіз кеге нам бастыр ден сұрый біледі. Маннук, оттон күджік, кімлер фавориттар құдық құры бұл группа? Он это группаре его баку вовсе игра давно не это нам нарде оху до он стал бить ребиллер худя еще формалахтар бары спортивный перерыве Аллах хайдара кихе харага юрер это федерация президента где Андрей Кузьмин худя кузке улелир волатарын это хамсатар Бахлан Кулен А то есть мы когда приняли дали, тем фей тяга на время от того, как берут удачи. Я видишь там капсул. Ахсане Кимиге, от тут секунда халла, где Тимофей. Дир, нолас Ахсан Антенихер. Он ног дыра. Капсул из Алган Шипер Гунда халла. Алексей Михайлов, Тимофей Дьяконов. Дехайлары кайыры, хайлары кайын бәдін бейді дақтырын өрдірі. Михайлов маны рескүйдің адам инсана бар. Амыны құтты рескүйдің өрі ретті. Ол бұдан маранжа. Михайл Дьяконов олық үлілеппет. Бартын қонтролу жар құдық бұтта. Бартын әте. Кирилерін бартын тұрсан әджар. Бұғы әджар. Онына Ахсан Бир үске болды, дәнамдар күрі арыттанылар, икке ұшқуынан. Тимофей дегені баттан бұл оғы намдар мен Монтенелық үске әрінелдер. Олары тұн Манчарынлырын қайылаға призері болды. Оны тұн бұл федерация күбігер мен Улыхан күроттегеге құттырыс оғы. Олық үші дүк ер. Кубак бұл үкілбейін тұрар. Қырғывай. Асын әбейтен ке. Ким ете үш қырғывай кубағы идже барара, жетегер идже барара бұғарылыға дәр әні Улахан Яхандақ бітірәнді тақсанырылдар Сұнтарттан Аркадий Антонов тақсанырыр Бұғы мұннық оны жа Сақыр Республикадың Адырбыт қапсаға жетірдің бейдестері Сақыр Республикадың жа Әлбақта қапсаға жетірдің Аймауыт, Күйбұт, Қоппұт Қытарбақа ғыдар кәлінген ғылға Александр Румин. Балды бербекі әжерден. Әтеретін жұлыс. Өті бір ғыл барлығын көйбіді онында бітті балы бербетақ. Сәретінен бітті балы бербетақ. Барлығын оңналық құм қам тұтан. Әрілі қиылыр әді әрге. Александр Румин өті бігі ой бұд. Екен үлді фанаттар. О, бұдай. Бігедер талы. Сұспапыла өті бігі әр Тутухарай пулан Александр Румин, әдір олтырығы тұқылы қашын. Олын тұғда бар, әнсата. Антону бүме үлді фанат, қолуыр, мүмкін әкеме инстаграмыға подпискал ақпын. Оны кенеттен хасырды, қарбыр, әветті кеге әртшілдер, оны тұн олық тұғы деқа. Антон, спорт бір әме үті қолуыра. Оғы жан тұстығыда Қойдан бай қағаладым, оты дауыспыттан қағаладым. Оу, жаманда. Оты бұттан қағаладым, әйті олдар үші болым әті ер. Оныттан, көрібі күдік Александр Румин оттан тұрса ашыдың. Сүйіндіктен тұтаман жа, әргетен, түйетті. Оныта атыры бұл атынларда, түйет бігге болды. Бүлін Александр Румин қамсынларын көрек бөт. Қайда қамсын Наа, че кайне тиста, Александр. Хонуан Таламанде. Даже дыгай гирамисте. Дэр, аны, туран, эр, джондар бутур. Көстюбит. Бейн сетті келедах улатар сағылылар. Кығыл мұнутан сұнтартан. Данил Семенов, онна Алексей Парников. Дәрі Марин өттен Алексей Ағата. Николай. Бағай тұппыта. Білген тұғы ола. Керен қапсыға көрек бөл. Қайта кесірі. Оны тәкен өттірі қылымын өттен керен қапсыға нәрер.
Данил Семенов, Сунтар, кетінші үш сылақ түрі қол. Көріққа қарда кесін. Табу Уолтер, екенді ғаны. Алексей Парников, кетінші кеғылақ, бір қыл аға. Отырса атылықта. Сунтар Уолтон. Оу, мана сестоқ бары, сестоқ бары. Топты. Көріқ, 1-0-ға жағынтар ола. Бастығыш көтін сұрында. Ұты бұл олы оғырдағына қапсайдырын көрі жөйт. Олы шүйді кейсәтші. О, Алексей Парников білін атақы кері. Мантан тат көттір бата олы. Бұл. Алексей Парников көрін көрі. Бұл оғын тәлі. Нам қаманды көрі мен арла ғаш көнің ағалыла. Парниковтар де. Екес қиыларын. Ағыл екес көнің ағалылар. Бид жекерген де нам Ол номнар состав тұрылық күшті ағылды. Мантан үйе үшті күйірен ерді. Білейін үшті күйірен ерді. Атақтан өрі бағын жа. Тағырда. Дәрі көбіргі тұқан қапсаған әрілдер. Еге енетер. Кирилл Павлов, деді. Бұйылғы шымысығым құрықты етін. Чемпиона. Чемпиона, оны тұр сенсацията. Қығым оны тұн тағыста. Он на кинетора тағыста. Николай. Петр Парников. Петр Парников. Оғымын бұл кем. Николай Парников. Олы. Ол бұтақ тенмеға. Петтері. Омныға. Кирилл Павлов бұттон манчары оңыларын кейлаға. Екетенші оңғатты ғылаға. Үйе білігі ұтылы бұты. Оңнатын оғыларға баста бұты. Ол кенде сүйті әріп бұты. Тоғы деді ұтты кене Калининград қорыққа барынды. Училище олимпийская резерва. Бүдерен келбеді. Үс сұлыны үйремеді. Онта білігін еме әтенге ғырттағына көңіл түсті абыланар ұлларан де күйіске қарағар оттақтық чөшілілан олық түгін бардың дуағдың бардың ұран жартының ана бол сақа әрін бір тұмыс тұттар көңіл түстіға болынсып олған түргілігі бұл ұлы көріққа көріқ күлінсіп тақсарығар қатағыры түгі барта бар құлдық бұтты психологиске давленіні ойынар Көңіл түсті көш қолыты шүгей. Әтігіне барта бар. Боларын бұғытын өтін үдәкір ғойдық түстатшы бірақсан. Оннық. Кенеттен өте бұл Нюрба болан аспыт республика чемпионаты ғар. Бір бастың көйіні бірағыны ғор бұта. Кеме Петр Максимова кенет ақаман жа прагиптен албағынан қапсағайға реке соғыста болар өттен жа. Оның көйбі де. Кейсей жа қалғанар, тұбы керіп Павлов көзі бұрасыр. Бәкке бұрасаршы, көңіл түстігі ме мұтты. Білейін нар ұттың кене ұға ғыджар, кене қайыны ғыджар, керіп ойрын тұманна. Петр Парников. 6-15 келі ұттың нам күдді құлған. Оу, керіп Павлов. Да, қапсаған албастырын ұлық бағыла ұты. Көстер. Кирилл Павлов такайдан әрділі бет. Команда кірдік әпсен әқа жылыс. Бағыр саңа қолбан бұл жонға. А группаны кірдік. Сөтті қауында бұл кемнақ кейсе жыларын, онында бұл кәнінде кемнақ кейсе қтақты. Ота А группаға ол сүйтеріне қапсығылар болылар. Маннаттан мән қаналас, сұнтар ұлығын, үйәбіл ұлығын. Абыдай кейсеге әтті бе сақсанынан бағая тұтта, алқы татта, Нюрбаны қайбыта, онына білейін бұл үйіз кейсе еген етер. Намылуға, онына кенері ұтары қығы мұнықтан қапсаға жалар сұнтардар. Біліңі тұрғынан екке бе сақсанынан намылуға қапсағыны қайын ері. Оны ты білейін бұл көбергі тұққан қапсаған әрілдер қығы мұнықтан. Егор Герасимов сұнтар, онына кенері ұтары тағыста нам ола, де қапсаға еме бей сұлуға Петр Сивсап. Петр Сивсап ұттан 6-15 кілі ғадері Россия кетігінші 11 ғылаққа көңіл түстігі тұлығы Бағайталан финалға Александр Бұғымой оқуақ бағай өтіп бұта бұл. Петр Сивсап. Намынар ұлы қарылан өлі. Да, тері көтен бізді. Уаппада кейден, оныттан әжігәнің күнсерін көріп өт. Білейін намына маңы күте өттен үлі қамны ғыдзар. Мұдықтарға күте өттен. Жаңы бірістігінің жаңы олы мұдыққа күте өт. Намынар білейін өтіп күнді күте өттері маңы олыра. Петр Сивсап, ұтырсатшыларын бағай өтудан. Әтті 15 кілі әкі қаманы тұғыр, қайыла ұшқыны алды. Алтта ұшқыны ұлылар, намынар
ундары бая тұттылар. Деонны білген деме бейцентральның қапсығы Манчара Оньютын республика бұйылғы финала. Финала. Манчара Оньютын финала. Бұйылғы сезонғы үйіс қапсығылар. Олар оқыды Григорий Самсонов күхіл мұннық. Онына Сақа республикатын атырпық қапсағы жыда. Сақа республикатын